Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pa 16 September 2025. Amayi ndi abambo, mmawa uno komishoni ikhala ikulandira kalata zoyimira pa chisankho kuchokera kwa Honorable Atupele Muluzi amene akuyimira chipani cha United Democratic Front. Ndipo iwo akabwera kutsogolo kuno pa nthawi yawo, tiwapempha kuti ationetsere amene akhale wachiwiri wawo kapena kuti running mate. Mwambo wa lero ndi gawo lofunika pa ndondomeko ya zisankho, chifukwa iyi ndi nthawi imene munthu aliyense amene akufuna kupikisana pa chisankho cha president akuonetsa mwa lamulo kuti ali ndi chidwi chofuna kutumikira Malawi. Choncho ndithokoze wina aliyense amene ali pano lero, makamaka opikisana pa udindo komanso onse amene mwawaperekeza. Kukhalapo kwanu pa mwambo uno kwapangisa kuti mwambo uno ukhale wopambana kwambiri. Mwapadera tithokoze inu akandidate athu Honorable Atupele Muluzi pochilimika pa ulendowu ndi kufika pa ndime ya lero pamene mukupereka zikalata zanu kuti mukufuna kupikisana nawo pa chisankho cha president. Amayi ndi abambo, monga bungwe loyendetsa zisankho, lero tikufuna tikutsimikizireni inu mtundu wa Malawi zakuchilimika ndi kudzipereka kwathu kuti ife ameki tipitiriza kugwira ntchito mosakondera wina aliyense, komanso tipitiriza kutsata malamulo ndi ndondomeko zonse zoyendetsera chisankho kuti zikhale zokomera wina aliyense amene akupikisana kapena kuvota. Choncho tipemphe anthu amene amakonda kupereka ndemanga ndi maganizo awo pa nkhani ya chisankho kuti azionetsetsa kuti fundo zawo zimene akupereka zizikhala zogwirizana ndi malamulo kapena ndondomeko zakayendetsedwe ka chisankho. Amayi ndi abambo, pofika tsiku la lero, anthu amene anatenga zikalata kuti kapena kulipira komanso kutenga zikalata zoyimira pa chisankho cha president akwana 22. Koma chachikulu choti mudziwe ndi chakuti kubwera kudzapereka kalata zoyimira pa chisankho pa mwambo ngati uno ndiye umboni waukulu umene umapangitsa kuti dziko lonse lidziwe kuti ndinu wokonzeka kupikisana nawo pa chisankho chimenechi. Kotero pa mwambo wa lero amene akupikisana nawo pa chisankho akhala akusayinira ndi kutsimikiza kuti adzatsatira malamulo ndi ndondomeko zonse za chisankho. Buku limene asayinire lero muli ndondomeko zimene zimafotokoza bwino lomwe mmene opikisana pa chisankho akuyenera kuchitira kampeni. Limafotokoza kuti kampeni ikuyenera kukhala ya mfundo, osakhala zolankhula zonyozana kapena kulimbikitsa zidani ndi ziwawa. Kuphatikizapo iwo lero adzapatsidwa mwayi olankhula kwa anthu amene ali muno komanso amene akutimvera pa wireless ndi kuonera pa kanema. Tikuyembekeza kuti umenewu ndi mwayi olimbikitsa mtundu wa Malawi kuti asunge bata ndi mtendere nthawi zonse ya kampeni komanso pamene tikukaponya voti ndi kulengeza zotsatira. Pomaliza, amayi ndi abambo, ndikupempheni nonse ndi a Malawi onse kumene alili kuphatikizapo
omwe akufuna kuyimira pa chisankho, atsogoleri a zipani, atolankhani ndi ena onse, kuti tione chisankho cha 2025 ngati mwayi opereka chitsanzo cha mtendere ndi mgwirizano ku mtundu wa Malawi. Pomaliza, amayi ndi abambo, ndikufuna mundilole kuti ndikuonetsereni makomishona a bungwe la Malawi Electoral Commission amene ali kutsogolo kuno pa tsiku la lero. Kutsogoloku kuli Commissioner Caroline Mfune, Commissioner Richard Chapweteka, Commissioner Dr. Sarah Rimbika Kamunongera, Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano, Commissioner Reverend Philip Kambulire. Ndipo mkulu woyendetsa zisankho mdziko muno ndi Justice Annabel Ntalimanja. Zikomo kwambiri, ambuye akudalitseni, ndipemphe bambo Mwafulirwa kuti mupitirize mwambo umenewu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Chief Elections Officer ku Malawi Electoral Commission bambo Andrew Mpesi. Amayi ndi abambo, popitirani mwambo athu tiyitane akandideti kuti abwere kusogolo kuno. Akabwera agwira ntchito zitatu. Yoyamba apita pa microphone iyo ndi kukatitanira ndi kutionesera running mate awo kuti ndi ndani. Running mate akatchulidwa kuyitanidwa ayenera abwere kusogolo kunonso kuzajoyina candidate. Akachoka pamenepo akakhala pa desk yapo. Pamenepo akasayinira code of conduct. Akasayinira abwera pasogolapa kusapereka kwa pampando wa Malawi Electoral Commission. Ndiye ndipemphe kuti a Secretary General aperekeze a candidate. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene andiperekeze ngati running mate wanga ndi Dr. Rex Kalilo amene ali pano. Zikomo kwambiri pano a candidate ndi a Secretary General akhale akusayinira code of conduct imeneyi. Code of conduct imeneyi ndi ndondomeko ya zimene zipani kapena opikisana pa chisankho ayenera kutsatira pamene akupanga kampeni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.